Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр! Быйыл Василий Федоров Манчаары үбүлүөйдээх сыла. Төрөөбүтэ 215 сыла. Онон эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын кини туһунан Ааспыт үйэлэр үһүйээннэрэ уонна чахчылара диэн кинигэҕэ киирбит кэпсээннэртэн. Манчаары төрдө-ууһа Саха норуотун легендарнай геройун Василий Федоров Манчаары төрдө-ууһа уонна уруулара-аймахтара биллибэт этилэр. Историческай үлэлэргэ өр бириэмэ устатыгар Манчаары Слободчиков диэн фамилиялаах этэ диэн суруйбуттара. Ол эрээри 17-ис үйэ саҕаланыытыгар 19 үйэҕэ оҕону куруутун аҕатын аатынан фамилиялыылларын биһиги быһаарбыппыт. Оттон Манчаары аҕата Федор диэн ааттааҕа, онон буоллаҕына Василий Манчаары Федоров этэ. Манна таарыйа эттэххэ, оччотооҕу бириэмэтээҕи элбэх ахсааннаах архыып докумуоннарыгар кини оннук фамилиялааҕа. Манчаары аймахтарын билэргэ ити улахан суолталаах. Кини Манчаары аҕата Федор Петров 1771 сыл Хаҥалас улууһун Нөөрүктээйи волоһыгар Ой Бэс диэн сиргэ Хаптаҕай бииһигэр төрөөбүтэ. Кини онно кэргэннэммитэ, оҕото суох этэ. Кэргэнэ өлбүтэ, онон кини иккиһин кэргэннэммитэ. Иккис кэргэнэ киниэхэ Василий диэн уолу 1805 сылга төрөппүтэ. Ол кэнниттэн 4 сыл буолан баран Федор Петров Манчаары аҕата өлбүтэ. Федор икки убайдаах этэ. Улахан убайа Яков Петров 1748 сыл төрөөбүтэ, кини 1774 сыл төрөөбүт Василий диэн уоллааҕа. Петров орто быраата Токарей диэн ааттааҕа. Яков Токарей уонна Федор 18 үйэ ортотугар олорбут Петр Никитин уолаттара этилэр. Эһэлэрин аҕатын аатынан нууччалыы Никита диэн, сахалыы Киһилээн Куокан диэн ааттаабыттара. 1730 биитэр 1740 сылларга Нөөрүктээйи волоһыгар дьикти түбэлтэ буолбута. Биллибэт биричиинэнэн Арыылаах диэн оттоох, ходуһалаах алаас Лэкэ хотугу бииһиттэн соҕуруутугар Хаптаҕай аҕатын ууһугар бэриллибитэ. Бу аҕа ууһа ол бириэмэҕэ хайыы-үйэ кырдьаҕас тойон Лөгүлэ Матара аатынан Матарыынскай диэн ааттанар буолбута. Итинэн сибээстээн Арыылаахха кырдьаҕас Матара икки уолуттан биирдэстэрэ көһөн тиийиэхтээх диэн быһаарбыттара. Онон Матара улахан уола Киһилээн Куохан ыраах баар Арыылаахха көһөн тиийбитэ. Онон сахалар былыргы үгэстэрин быһыытынан балыс, уол, суо бытык, биитэр чуо бытык төрөөбүт-үөскээбит сиригэр ой бэскэ хаалбыта. Билигин онно Павловскай село баар. Киһилээн Куокан Арыылаах хотугулуу-арҕаа өттүгэр хотонноох балаҕаны туттубута уонна уу чуумпутук олорбута. Сэһэн быһыытынан сотору кинини Покровскайдааҕы таҥара дьиэтин аҕабыта сүрэхтээбит уонна Никита диэн ааты биэрбит. Кини балаҕанын уҥуоҕа билигин да баар. Никита 1920 сыл төрөөбүт Сэбэгдэ диэн уоллааҕа, кини эмиэ таҥараҕа тиксэн эмиэ Никита диэн ааттаммыта. Киһилээн Куохан кыра уола Петр диэн ааттаммыта. Бу Манчаары эһэтэ Яков, Токар... Яков, Токарей уонна Федор аҕалара этэ. Манчаары эйэлэспэттик иирсибит киһитэ Чоочо баайы үһүйээннэргэ кини дьээдьэтэ, абаҕата, таайа этэ дииллэр. Дьиҥэр, Чоочо кырдьык Манчаары аймаҕа этэ, ол гынан баран чугас аймах буолбатаҕа. Кинилэр чугастааҕы уопсай төрүттэрэ Лөглө Матаар этэ. Атыннык эттэххэ, Манчаары хос эһэтин аҕата этэ. Лөглө Матаар кыра уола Суо Бытык атын оҕолорун кытта Айанита диэн уоллааҕа. Дьэ, ол Айанит Чоочо аҕата этэ. Дьэ ол иһин 1758 сыл төрөөбүт Чоочо аан бастаан Аянитов диэн фамилиялааҕа. 1817 сыл сайын, атыннык эттэххэ 59 саастааҕар кини сүрэхтэммитэ уонна Василий диэн ааты уонна Слободчиков диэн фамилияны ылбыта. Онон Чоочо баай Манчаары үһүс көлүөнэ дьээдьэтэ буолар. Итинник аймах буолуу соччо-бачча суолтата суоҕа. Манчаары саамай таптыыр аймаҕынан абаҕата Токарей Петров этэ. Токарей оҕото суоҕа. Онон кини Манчаарыга уолун курдук сыһыаннаһара. Манчаары оҕо эрдэҕинэ киниэхэ Көлөт диэн сиргэ үгүстүк сылдьара, манна кини оонньуура, сыбаайбаларга уонна кыра ыһыахтарга ырыа ыллыыра. Олохтоох дьон Манчаарыны таптыыллара, Көлөт таһыгар хойуу тыаларга кини чоочо кыһарыйыыларыттан саһара. Никита Никитин, Сэбэгдэ, Павел уонна Яков диэн уолаттардааҕа, олор Манчаары хос таайдара этилэр. Кинилэр Арыылаахтан ырааҕа суох араас алаастарга олорбуттара. Онно Яков Никитинтэн көнөн биитэр Семен Яковлев диэн уол төрөөбүтэ. 1840 сыл саҕаланыытыгар Семен Яковлев Арыылаахха көһөн тиийбитэ уонна алаас саамай арҕаа өттүгэр, хайа анныгар хотонноох балаҕаны туттубута. Манна 1885 сыл кини уола Семен Яковлев төрөөбүтэ. Кини норуот этэринэн Манчаарыга олус маарынныыр этэ. Избеков кини мэтириэтин уруһуйдаабытын аҕыйах сыллааҕыта «Полярная звезда» сурунаалга бэчээттээн турардаах. Билиҥҥи бириэмэҕэ Никита Никитин уонна Василий Чоочо Слободчуков удьуордара биллэллэр. Манчаары да дьиҥнээх удьуордара баар курдуктар. Манчаары Вера диэн кыыстаах этэ. Ол кыыс улаатан баран эргэ тахсыбыта. Бу кыра биллэриилэр сүнньүнэн архыып докумуоннарынан суруйулуннулар. 1992 сыл Березкин. Манчаары.